Oh berile, buibai serajagai mang ma thaijalangjawaनो bwrwirokni khugo kaham hinjaknai khonaflai angle bini bagai. Hero plan hero. Oi, kaham da. Dolrok sungbo 30k o sokpailaikhya. Haipano norok 30k ngmani tinile kekrok rawano gibrok manano hwnei tawan sukdi. Bui haibo ongei manjaya norok no rwnani tabu khokja kwrwi aniyago. Kwrwi hinpano bwrwirokni bagaile tongoi phano mano ani tolani. Iko angbo khuk koroma se abo dolrok. Tei o khepe norokni asuk ke hamjak mungmanei koinarok se musungsiu. Jerai furo nogo amababu songbai mungsasuk hinjakhe. Koyei nai thumasingei mai okhoi muktrwilaya. Tamringlia satabu khe hinmahai. Naibaina ba norok no omsuk kwbang likes, omsuk kwbang comments. Ani langmani tabuk mono first time nugo omsuk kwbang like comments ani video o first hinya first se hinbelana. Angbo boino first time hinma khanawi angbo se first time hinjak tingsiu. Tabuk bo hintongkhu aborok bini blogo. Tinino ang first time machao punjuani leiyogei. Abono dolrok tabuk rap khna laiside abono yagulo tei kisi sakok salai boino nailaisina. Uskulo porinada thana nung malainani mela sela engke borok nailai sinai thulainani college ka kheno rutuk sinai bara tongnani nungnai gerei nok bisingo sabo sawi manani takhulok di ani biskango nini rigrai nuke abono anglai melang chawi selak narok musungnai wansuk tongdi nung chakiri khainai bekai jaknani nugyada nung yang drugs nawi thei tongbai mani samung khaimani ang tini belai lengkha bini bani busabai no bole thulai busamanka nungse saka angse baga siko kharka sei singka manjake Tini menai sima lenggo sogeiya. Rap song full tiklai dirok hinlayo. Am bagino ang jotoni ko khnaoino tei kaisa channel khlog rekha. Link description no. Sekang a channel no se subscribe khailai di. Anthor blogs no. Norok full rap song music video blogs nai namu chungo unke hambai. Tamni hinke orono rap orono blogs orono angje tabu khai tongmani wak bahan tok bahan pun bahan dalogei songgei chakhe ma kupro nugyada. Abono unke phadi tabuk dolrok mui ko thok kreikhe tanggei totra mailaya hanai video nai na bukhak thanglai sina. Muito de tông khô nương ba no ang le ham sa cái tông khô no no Sini borok manushurokni mokol mukhangno karei sigang tola semana siglai jao phunuknai rok se phunuk tongo hingkeba angwai saba suja suji kok sasino botangi haike khulogei rikan kha hinmale bini ario plastic ni lei thepajak boya preseka hingkeno automatic abo habo kogo ungu cherek nokbar sibo khabi singo aboni bagai sebo haike khulogei nobar chare oima toniu ungya khe kolomjak phobini a koitroi bikhumo mohai mukhang bufurung sanada je furu nijine amano phuntei buibai kok samanukhe olo kaijagei rok thangke mohairok no bukra bai sak motok tongnai jadrok je jaga bo hamjak thango anu khungo khe media rok pungsinai nangano no goi nin bakhase duk nge hangkai nin bakhauna kun mungsa problem rok tangna chalhat ningba montra hamyaman nai dangkha nosto krengdang kha seimuani krengdang kha mayumuani krengdang kha amingmuani krengdang kha nono nugui ba tamni haina tongma chama ba bukharok ba dik klei tongnani ningse mungsa sigrok da rungma tong kokno ba haike sawi ma tong dolrok o bwrei no hospital thangpuro ration card tlang thangnai mairung danana phaika bo ba hospital mo hai borok rok bai manjak simise naidi nangano no goi nin bakhase duk nge hangkai nang khub bwrei nai thokblana nono nugui ani bukha dik ang tongnani nini manai rogo se mungsa sik problem tongna ambagui no nang chalamanya chalhat O porongno kaisa angle naina okhlaijana hani chasukano scroll rok khaina khuinu time re yabo rilo thanga hangkeno bo camera buskangni tha thangna angkha tam no se phunukdani cha chai tok hinu nang bwrei ka hampa nong khangke kokba misuni ri ktal kaisa na kheboril bra ktal kaisa na kheboril ri kcham rong kasai buibai bagjak kheboril bukung belam chikon khaijaknai machine paina nang tongkha nang kokhe Tamabo pungki bisli jak khnani naro je wanjik bwrwirok bai jolina musuknai rok anu sadi ani contact list ho kwbang ma tongu chada chajak norok se sekang nailaidi Leukumu hinma dabo tabuk wanjik bwrwirok bo tipra sarokni san tongbai khanugyada norok se bujiabla tamno san hinmale chelarok siteimani aboni mung tamse hingkamu tam tinile bokhasang tam obreida no mungsasuk khai rekha hino dolrok thangai senggeila makeup bai filter bai yangri alo hungke
थालिक कुमनो तक सुजिक मा हायिं तंबाय खोनामखां बरक रक बोरै रक नंके पासोता फानो फिल्टार थेपावै तंथुं मुंसा हिनगलाक जिलारक कायसासक फिल्टार थेपावै रखे ताम हिनजाक सिनाय गे हिजरा बेलाय न जामानि कक ओइ नरक नया बुखुक सं नरक न नायना हनै रिचार्ज खायासों हंके दल रक तिनि बागै अमसक न नरकनि बागै तिनि दफरा काफा खलायै भिडिअ सनामानि तै सानलैसक भिडिअ तंगै आपलोड खायका हंके नरक बतै किसा काहामके नुक खामु नरक से बायं जागलायखा भिडिअ चाजागिया फानो चाजागै फानो लाइक मार सिनाय तिनिखे एम नारगिया तामजानि हायमा तंखा आं साक न तिनिनि भिडिअ न तै कमेन्ट खायदि शेयर खायदि नों चेनेल न सब्सक्राइब खायजागिया हंके सब्सक्राइब खायरदि ता वानसुकमां निनि जरा न हाय न ता लायरदि abno hongke malai layana tai kaisa ketal video thangka do dolrok ba tiprasa ayuglok thung